Living positively, living positive, living positively, living positive. Sanibonani, siyanamukela ohlelweni siyanqoba Bitit. Lolu hlelo elwabo bonke abahlanganayo babhekana nezinselelo zokunqoba isandulela ngculazi nengculazi. Namhlanje sizoxoxa ngesifo sofuba nazo zonke izinhlobo zaso. Ngiyalamukela ithimba elikhuthazayo. Shalom. Udaba lwethu olulandelayo luqhamuka eMpumalanga Koloni. Joe's Pearson Hospital eBhayi sizawuthetha noNomvuyiso ogula i-XDR TB. The government protocol is to admit every MDR and XDR in an institution for purposes of isolation, and which is basically an infection control policy issue. Now, that is government's position. But for a long time, there have been gray areas in terms of the legality and the legitimacy of enforcing la confinement yokunyanzelisa into abantu bahlale behlele ezibhedlele bangaphumi. Into yokuqala ebingxakileyo urhulumente has been struggling because of the constitutional issues. Zokuthi, there are human rights issues that are involved and so on and so on. Kodwa ekugqibeleni in the end kuyanyanzeleka into yoba the broader interest of society has to prevail. So urhulumente ngoku is actually moving and enforcing and even testing in court through cases into yoba people will be enforced to stay in order to protect the general public. Ukumanisene nuba une-XDR. Eyenzekayo ndaye ndakhohlela for 2 weeks. After 2 weeks ndaya ekliniki. Ekliniki banditshekisha. Ababona nto ndaya kwagqirha. Prime Cure ndathi mandifakwe ku-X-ray because ndiyapenika kuzophela inyanga ngoku. Then X-ray yathi yabona ikhona into mandiphinde ndibuyele back ekliniki. Xa ndibuyela ekliniki so bathi ndine-TB ndatya i-treatment phayana. Utya kwami treatment ndathi xa ndizawugqiba u5 months bathi no ndine-MDR mandize eSanta. Fika kwam eSanta ndatya i-treatment ndathi xa ndine-4 months kwathiwa no ndine-XDR mandizolala i-XDR. Now, in this particular instance, escape got in December. I've already indicated that the security was not strong enough, so they could break through the fence baphume. Yintoni ekwenza ubaleke? Into esenza uba masikhweshe esibhedlele yayinguDisemba and sifilisha uba masibe kunye neefemeli zethu. And kubo bonke oDisemba siqhela uba sibe kunye apha esibhedlele ama-patient aqhela uba kunye neefemeli zabo. AyingoDisemba uqala lo ama-patient ephuma aye ezifemelini zabo. Qha lo nguDisemba uqala bakustojwe i-weekend offs kunye noDisember holiday. So ama-patient apanika because awaboni into itshintshileyo because i-TB seyila TB bekuqhela uphunywa ngayo. So khangaboni need into yobana agcine esibhedlele. Kwakuthiwa kwathiwa uba awuguli kakhulu ungaphuma but ke ababa mhlambi naningacinga uba yi-risk kwi-family members zenu uyabo. Sikwi-treatment sasicinga into yobana singosulela sikwi-treatment because xa ukwi-treatment andiyiboni into yesulelisayo. Ndandikhohlela ndawuqala. So mna zandiyi-understand into yobana mna mandixelelwe into yokubana andizukwazi uphuma emveni kokubana ndina-7 months ndisesibhedlele ndingakhohleli ze kuphume umntu ofike ona-2 months efikile ogulayo obanjwayo ubheka egeyitini. Zange ndikwazi uyi-understand, that's why ndazixela into yobana mandihambe. Ama-patient ethu kumaxesha amaninzi abanengxaki in terms of understanding the concepts ne-principles about infection control and the dangers abazenzayo that they can pose phangaphandle xa bethe baphuma, Ugqirha uyayithetha le nto uyayithetha yena on his medical side, but mna
Wangaba nje ubandani ngahambanga ndibelieve ke la ndishishwa ngugqirha. Yayiza ndibulala nam mosland i-stress naso siyabulala egqibeleni. Siyabulala i-stress. Yayiza ndistressa la nto bana ndihlale apha mna andikwazi ubonana nefamily yam, ndiyakwazi uzenzela yonke into. What if ngomso? What if iChristmas yokugqibela lena benzayifumana? What if on January ndiyabhubha andikwazi uphinde ndibonane nefamily yam? Family zenza zithestiwe ke ngoku emva kwayo. Sathestwa. Akho mhlawumbi osulelekayo. Nothi kwalomzuzu andiyazi ke mhlawumbi iyawuvela okanye kwenza ngantoni but akho umuntu osulelekileyo. Okay. Yintoni unekwenza uzibuyela ndithi uthi wazibuyela? Ndandizibuyele because that apha ndazizela kuba ndifuna uphila. Into eyenzekayo ke ngoku emveni koba simkile sayola abanye bayolandwa ngamapolisa ne aya amapolisa kwafika isheriff kwafika ke basayinayo ke bayabuya but umna ndazibuyela. Igrant niyayifumana xa nilela apha esibhedlele? Okwalomzuzu salindela sikayifumana abanye iyathathwa besandofika apha kuthiwa no akanakwazi urhulumente ukunika igrant because uyatyiswa ngugovernment. So mhlawumbi ayonye yento yenza abantu baphume esibhedlele bafuna uyohlala emakhaya hayi mhlawumbi. Yenye yazo kaloku because umuntu ebegranta mhlawumbi omnye ebejoba ebengaphangeli na permanent. Ngoku ezohlala apha athi ugovernment andisukunika grant aba bantu bebatyisa bazawutyiswa ngubani ngala job. Andithuze uyafilisha ba usemandleni qha ubupenikile waye ekliniki wafumana uyakhohlela and then kufika ekliniki waqonda amani ndisesikule santa because ndiyafuna uphila. Akhange uyazibuza obanjwa apha kanti uze uye etrongweni ngokule ndawo yakho because basa mna for one banda ndiyazileba ndiza kule trong ngengazange ndize santa. INingizimu Afrika inenani eliphezulu emhlabeni wonke jikelele labantu abanesifo sofuba esaziwa nge-XDR. Ngempela kunenkinga ngohlelo lwethu lokwelashwa kwalesifo. Abantu kufanele baqonde indlela yokwelapha isifo sabo sofuba. Njengoba sinendlela efundisa ngokwelapha igciwane lengculazi, ngokufanayo sidinga uhlelo lokufundisa ukwelapha abanesifo sofuba. Uma uyohlola igciwane lesifo sengculazi, cela ukuba bakuhlole nesifo sofuba. Uma uyohlola isifo sofuba, nxusa ukuba uhlolelwe negciwane lesifo sengculazi. Lena indlela enhle yokuzivikela nokuvikela abanye. Size sibonane ngeviki elizayo. Impilo enhle. Bye bye. Bye. Bye.